Welcome to Angphang Model Village. Hello viewers, apni khan sob bi bhal para thakibo na hope kuri ase. Aji toh moi apni khan ke Angphang busti etu olop dekhai dibole mon jai ase. Angphang toh Konyak te ekdam dangor ekta busti ase aro ekta sapha busti ekta ase. Etu karne moi yate main junction te council hall jaga te uthi kena ase. Yate para saise koile busti olop sapha saphi para dikhi, etu karne yate la khan olop dekhai dibo aro moi berai na rasta khan olop dekhai dibo. Toh Angphang busti ki bhal ase koile toh ekta ghor pura tuku pata toh ekta bi nai, pura tina ase aro rasta toh etia bi apni khan ke dekhai dibo, pura ena rasta te pathoi pathoi etu design mari na ena banai dina ase. Etu karne apni khan bi yate napongji na manu bishi thakibo pare, huni na thaka khan bi bishi thakibo pare. Etu karne apni khan bi ekbar sai sabi. Aro moi etu busti osor la busti khan bi kuntu kuntu busti ase koina etu khan bi olop dekhai dibole mon jai ase. Etu karne apni khan video skip nakuri na sai thakibo de, ena etu koi di ase. Etu ase welcome gate. Moi khan busti para aise koile sida etu gate log pai jabo. Aro yate gate te likha toh "Welcome Angphang Village, Nyanghong Sa" ena likhi na ase. Toh bitor te ekbar ghusi jao. Tai ase moi logot la, moi la sathi, moi lote log kuribole yate pongji na ase. Busti napongja gate te toh ena ase, etu memory likhi na ase, etu pura. Etu apni khan ke ena dekhai dise, moi na logot ekbar. Gate pongji jai ase, etia morung ekta man dikhibole pari ase, sapha saphi. Aro yate ekta likhi na etu dekhai dibo apni khan ke. Yate ena likhi na ase, "Angphang cha, Ngaukham cha." Etia toh busti pongji jai ase. Etu busti te toh ghor pura tai la style enai banai na ase. Sabi. Aro rasta toh pura. Etu morung ase, tai khan la morung. Bitor khan toh dekhabole ekko nai. Aro yate pathor sapha aro busti te pongji na ase. Jaga khan olop explore kuri sabo. Apni khan bi kina lagise koina toh comment te koi dibi. Jaga toh ena banai dina ase. Aro etu rasta ase, ghusibo. Aro bahar la rasta khan toh ena ase. Etia main jaga te pongji na ase. Yate morung ekta ase. Aro yate council hall Angphang la. Main jaga etu jaga sapha hoina dikhi. Aise de. Etu khan olop dekhai dibo apni khan ke, bitor ke jabole paribo na nai. View toh A1 ase, yate para saise koile. Ekdam bhal. Aro etu apni khan ke ekbar dekhai dibole mon jai. Etu toh eni bona nohoi, etu toh ekta story hobo pare. Tai khan para bona. Sabi. Tai ena uthi na ase. Aro ekta toh yate ena bohi na ase. Aro ekta yate. Aro tai la hat te ki thura ase, etu moi kobole napare. Tai la hat te ena thuri na ase, aro left hand te ekta. Aro tai la hat te stick ekta thuri na ase. Aro yate tai ke Nyanghong Sa ni koi thake. Etu la story janibole mon jai koile toh, moi etu dekhai dibo, yate apni khan pura paribo. Bitor te naghusa ke te bahar la jaga khan toh ena dekhai dibo. Yate Angphang Village Council etu ena ase. Aro yate tower ekta ase. Toh tower opor ke uthi na apni khan ke dekhai dibo. Aro side la jaga khan toh ena ase. Aro yate toh manu ekdam aram para bohibole paribo sabi. Ena round kuri dina ase jaga manu bohibole karne. Aro yate etu khan bi bohi na ase. View apni khan ke moi ena dekhai di ase. Etu ase Angphang Baptist Church. Etu ase aro yate notun under construction ja man dikhi ase. Aro opor ke church ekta ase revival la aro purana tu yate ase. Aro ghor khan tu ena banai na ase, sapha saphi pura tinai tina ase. Aro yate morung ekta ase, tai ghor duita banai na ase yate. Aro rasta toh pura etu pathor para banai dina ase, sapha saphi ekdam design para na banai dina ase. Aro yate la bosti khan toh Yai aro Yonghong, Yaksi, Okha etu khan la line hoi jabo. Moi sob kobole toh napare. Aro niche phale la colony etu ase. Aro yate volley court ekta ase, morung ekta ase. Niche phale toh Changlang aro Angchang etu khan hobo. Toh etia moi niche ke namibo, niche ke nami na opor phale pongji na apni khan ke ekbar dekhai dibo. Niche la morung te pongji na ase. Toh niche la morung kina ase aro yate la jaga khan toh kina ase koina etu khan bi olop dekhai dibo. Jaga jaga te berai na dekhabole ase apni khan ke. Etu karne apni khan bi kina ase koina etu sai sabi. Aro yate morung ekta ase. Etu morung toh olop purana purana ena dikhi ase. Aro yate manu bohibo. Manu bohibole karne ena banai na ase. Aro yate ghas duita. Yate ase, manu ahibole karne step yate banai na ase. Age te moi pongja tu etu ahise tower tu. Aro rasta tu ekta unique ase etu la bosti tu. Side side te flower khan ena lagai dina ase aro rasta sabi ekdam bhal. Etu bosti te pongji na tu over excited ase. Kile koile manu khan bi eman welcome kuri ase, moi la sathi khan bi. Aro jaga khan ke sai na, ghor khan ke sai na, bishi khushi pai ase. Moi khan la bosti bi ena thakile kiman bhal hobo na bhabna kuri ase. Aro bi jaga tu nedikha khan bishi ase, etu khan bi apni khan ke sob dekhai dibole try kuribo. Aro yate tu ena likhi dina ase, sabi, pathor para ekdam design banai dina ase. Aro yate gate ase. Aro yate tu tai khan la kotha para likhi na ase, Tilang Hengjang na ki ase, ena likhi dina ase. Aro yate rasta pura sabi, rasta tu ena ase. Aro bi jaga tu bhal jaga tu khotom hi nohoi. Yate bi ekta sabi, ekdam unique ase etu bi. Aise de, eko nohoi na? Thik ase de. Sabi, yate flower duita ena banai dina ase. Etu gate ase. Aro opor phale bi ekbar sai sabo. Etia tu moi Angphang Baptist Church etu under construction jai ase. Etu khan bi kina kina ase na hoina ekbar sai sabo. Etu ase Angphang Baptist Church etu under construction jai thaka tu etu ase notun tu. Bishi dangor hobo naki banai dise koile tu. To kina ase hoina ekbar sai sabo. Angphang Baptist Church etu notun bana la bitor te pongji na ase. Etu la bitor khan apni khan ke olop dekhai dibole mon jai ase. Etu tu stage hobo naki. Aro side tu ena banai na ase. Capacity tu kiman hobo na kobole napare etu tu. Yate ase church bana khan ase, tai khan banai ase. To etu khan kot para ase? Bihar para. Bihar para. Tai khan tu Bihar para aha la ase to. Etu church la capacity tu kiman hobo? 2000 nisina ase. Ha? 2000. 2000. 2000. To church la capacity tu 2000 hobo na koi ase. Etu karne banai dile tu ekdam dangor olabo nisina ase. Etia to kiba etu bamboo khan bitor bitor ena rakha ne eman bi dangor ena tu nai, hoile bi banai dise koile tu olop dangor ena olabole ase naki. Angphang Baptist Church etu purana jaga te pongji na ase, purana etu ase. Aro etu la jaga khan tu ena ase. Niche para aha la rasta ase. Aro etu ase church purana ase. Aro etu opor para aha la rasta. Aro gate tu ena banai dina ase. Aro yate ekta YouTuber ekta yate ase. Hi koi. Yate bi moi la sathi la ghor ekta ahise. To tai matise, tai bi nai koise. Eko nohoi. Etia toh opor ke uthi jabole ase man. Ase Angphang la NCRC Angphang. Tai la church ase. Etu purana ase, etu bi notun banai ase, hoile bi notun bana lage toh moi pongja nai. Aro church la bahar khan ke toh ena decorate kuri na ase. Aro yate ekdam sundur. Etu pura kol ghas ase. Kol ghas para ena banai dina ase, sabi. Ekdam bhal. Etu bi morung ekta ase, etu apni khan ke ena dekhai dise moi. Aro yate Christmas father la ase, decorate ena kuri na ase. Aro colony la side side khan tu ena ase. Aro etu ase, colony majo ke etu tu ekdam dangor ekta colony ase hoise. Yate tu household tu 80, 90 soman ena pabo koise. Etia bi opor ke pongji na, opor la jaga khan te ekbar dekhai dibo. Etia toh bishi bhag toh sai loise. Etia man last ekta opor phale uthibo na bhabna kuri ase. Bishi enjoy kuri ase yate berai na. Apni khan ke dekhabole la jaga khan toh moi dekhai dise. Etia bi olop ekta duita bachi na ase, etu khan dekhabole try kuro. Etu ase Angphang Primary School, aro yate church ekta ase, Revival la church, etu ke bi pongjibo. Bitor khan toh bon kuri dina ase, toh apni khan etu bahar khan ena dekhai dise moi. Moi bi Angphang te toh etu YouTube khan ke bi sai thake, hoile bi bishi jun YouTuber khan pongji na bi jaga khan toh dekhai hoile bi sob four corner ena toh napongji toh, ani moi aji toh sob apni khan ke dekhabole try kuribo. Aro yate bi ekta church ena notun banai na ase, etu ki la church ase etu olop koi dibi. Oh, NCRC Revival Church ase ro to. NCRC koile toh eni najana khan toh thik najanibo toh, etu ki la ase? Nagaland Christian Revival Church koi man na. Acha, acha, thik ase. Tate short pa NCRC koi di. Yate la terrace te uthi na bi apni khan ke dekhai dibo aro yate la side khan bi apni khan ke dekhai dibole try kuribo. Etu church ase, etu notun banai dina ase, etu bishi bhal ase aro color bi sabi white ki blue lagai dise koile toh ekdam sapha hoina man dikhibole pari ase yate aro bahar khan, bahar kina ase etu olop dekhai dibo apni khan ke. Bahar toh ena ase aro opor te yate uthile bhal hobo taise hoile bi etu bon kuri dina ase, upai nai, uthibole bishi mon jai hoile bi bon kuri dina ase. Toh yate right ghurai jabo aro yate side te school ekta ase, yate hospital ekta ena banai na ase. Aro Side te toh ghor ena banai na ase, yate nurse khan thakibole karne. Toh sai hisab te toh nurse khan bi ekdam duty kuri ase naki, jungle jungle khan sob olai jai na ase. Eneka ase. Ki jane duty khan toh kuri na nakuri. Kobole napare, hoile bi jungle ena thaka para eni koi dia la ase. GMS Angphang etu ase, aro bitor ke toh jabole naparibo. Gate bon kuri dina ase, jaga khan toh ekdam bhal ase yate bi. Aro yate para view khan saise koile toh niche phale toh kina dikhi bole toh ena dikhi ase. Step te ena uthi jai ase. Opor te pongji na aro ekbar sai sabo. Moi la sathi yate gate bitor te ghusi jai ase tai. Bishi enjoy kuri ase yate aina Angphang te. Aro Angphang manu khan kun kun para sai ase, apni khan ke bi ekdam thanks di ase. Apni khan toh bishi bhal ase. Yate ahile manu khan rasta khan ke log pa khan bi ekdam welcome ase, manu ke kotha bole kot para ahise na, ki kuribole ahise, etu khan ekdam ena hudi bishi bhal ase. Aro etia toh moi last te pongji na ase. Yate la view khan bi olop apni khan ke dekhai dibo. Etu ase last view. Last te uthi na saise koile toh bosti toh ena dikhi ase. Sob toh nadikhi, opor opor jaga khan he dekhai ase. Aro yate ground ase, pongji na apni khan ke dekhai dibo. Finally, etia toh Angphang la local ground te pongji na ase. Toh yate la gate ekdam bhal ena banai na ase, etu khan olop dekhai dibole mon jai ase apni khan ke. Gate toh etu ase, aro etu toh pura ghas kati na banai na ase. Sabi opor te toh ghas ekta ena banai dina ase, aro yate toh ghas chutu chutu ena tyre nishina ena kati na patch kuri na ase, aro opor ke round kuri na ekta ena banai na ase. Aro etu ase ground ase. Toh ground la jaga khan bi bishi dangor ase. Moi jun yate ghurai jabole ase, aro moi la sathi yate duita ase. Toh tai jun para moi ke olop half te pongjai dise. Etia tai jun bi etu rasta te ghurai jabole ase. Baba Kamba ase. Man la kotha kina janise? Hoi, hoi. Etu Chingkha laga sathi ase toh. Manpho, Mansa, aro Nokpan. Aro tahun etu khan laga toh moi laga kam kura khan Chingkha khan he ase. Toh moi la YouTube te ekbar bi dikhise na dikha nai? Apuni toh nithika nisina, thika nisina. Phowang Walim. Ha? Phowang Walim. Phowang Walim. Phowang Walim. Dikhise na dikha nai? Watuk ase na? Hoi, hoi, hoi. Watuk ase. Master toh Kobhe na? Etu khan toh sob moi jana. Sakailim toh. Sakailim. Moi toh Chingkha, Chingyu, Chingha sob toh belai manu ase. Acha, acha. Aro moi ekta kotha hudibo tui ke. Hudibi. Toh Angphang te toh household kiman hobo na? Household toh? Angphang te? Toh 6 plus hobo naki? 600 plus? Hoi. Ene toh toh. Thik ase. Etia toh man bosti te pongji jaise, kheti te ase. Etia bosti te osor te ase. Video tu yate khotom kuri dibo. Next video te log kuribo de.